El vapor del café se enredaba en el aire como un secreto a punto de revelarse. ¿Y Oscar? Con esa sonrisa que cortaba como un cuchillo afilado. Me miró directamente a los ojos. ¿Caliente? ¿Verdad? Murmuró. Su voz un ronroneo que no hablaba solo de espresso. Mi corazón latió como un tambor flamenco en las calles de Huelva. Y antes de que pudiera pensarlo dos veces, respondí, sí. Muy caliente. Sellando un pacto que cambiaría todo. Aunque en ese instante solo era un juego peligroso entre extraños. Me llamo Rubén. Y en aquel Starbucks de la Plaza de las Monjas. En el corazón bullente de Huelva. El mundo se detuvo por un segundo que duró una eternidad. Tenía 28 años. Un trabajo anodino en una oficina de seguros que me ahogaba como el calor del Guadalquivir en agosto. Y un secreto que cargaba como una cruz de Semana Santa, era gay. Pero en mi familia. Devota hasta la médula. Eso era un pecado que no se confesaba ni en el último aliento. Mi madre. Con su rosario eterno y sus cuentos de la Virgen de la Cinta. Me había criado para ser el hijo perfecto, casado. ¿Con hijos? Un pilar de la parroquia. Pero allí estaba yo. Solo con mi latte de vainilla. Huyendo de una cena familiar donde mi hermana menor, Carmen, no paraba de pincharme con preguntas sobre esa novia que nunca aparece. Óscar era el barista. Alto. Con el pelo negro revuelto como las olas del Atlántico en tormenta. Y unos ojos verdes que parecían heredados de los fenicios que fundaron esta ciudad. Llevaba el delantal verde con el logo de Starbucks torcido. Como si el uniforme no pudiera contener su rebeldía. Cuando me sirvió el café, sus dedos rozaron los míos un instante de más. Y esa frase, ¿caliente?, salió como un desafío. Yo, que nunca había sido valiente ni en un carnaval, le seguí el juego. Sí. Quémame la lengua. Respondí. Y su risa fue un trueno bajo. El tipo de sonido que te hace olvidar el peso del mundo. Salí de allí con el vaso en la mano. Pero él me siguió con la mirada hasta la puerta. 2 días después. Volví. No por el café. Claro. Huelva en noviembre es un limbo entre el verano abrasador y el invierno lluvioso. Las calles empedradas de la barriada de la Orden brillan con charcos que reflejan las luces de los bares de tapeo. Y el olor a churros fritos se mezcla con el salitre del mar cercano. Óscar estaba en su turno de tarde. Y esta vez no hubo casualidad. Rubén. ¿Verdad? Te vi el otro día. Ese latte te queda bien. Pero apuesto a que prefieres algo más. ¿Fuerte? Su acento andaluz era puro Huelva, arrastrado. Cálido. Con ese S que se pierde como un suspiro. Hablamos. Primero de tonterías, el tráfico infernal hacia Mazagón. Las procesiones de la Semana Santa que paralizan la ciudad. Como el equipo del Recreativo de Huelva nos tenía con el alma en vilo cada fin de semana. Pero pronto. La conversación viró como un viento de levante. Me contó que era de un pueblo cercano. Punta Umbría. Donde el mar es tan azul que duele mirarlo. Allí crecí pescando con mi abuelo. Pero Huelva me atrapó con sus secretos. Yo le hablé de mi apartamento diminuto en el centro. De cómo odiaba las noches en las que el silencio me obligaba a enfrentar mi soledad. Eres como yo, dijo él, inclinándose sobre el mostrador.
Llevas una máscara. Rubén. Pero yo la veo agrietarse. Esa noche, después de cerrar, me invitó a una copa en un bar escondido en la calle Vázquez López. Un antro con paredes de azulejos sevillanos y flamenco sonando de fondo. Bebimos manzanilla fría. Esa que quema dulce en la garganta. Y bailamos, o más bien, nos mecimos, al ritmo de una soleá que hablaba de amores imposibles. Sus manos en mi cintura eran fuego. Y cuando me besó, bajo la luz mortecina de una farola, supe que estaba perdido. Sus labios sabían a café y a sal. A promesas que no se dicen en voz alta. Ven conmigo a la playa. Susurró. Y yo, como un tonto, dije que sí. Punta Umbría a medianoche es un sueño andaluz, la arena fría bajo los pies. El murmullo de las olas como un rezo pagano. Y el cielo estrellado que parece inclinarse para escuchar tus confesiones. Nos tendimos en una manta que él había traído. Y allí, con el mar como testigo, exploramos lo que las palabras no podían. Sus caricias eran urgentes. Como si temiera que el amanecer nos separara. No sé si esto es real. Murmuré contra su cuello. Oliendo su colonia barata mezclada con el sudor. Es lo más real que he tenido en años. Respondió. Y en sus ojos vi un abismo. Un secreto que no me contó esa noche. Los días siguientes fueron un torbellino. Nos veíamos a escondidas, un café robado en el Starbucks. Un paseo por el Odiel al atardecer. Donde los barcos pesqueros se mecían como cunas olvidadas. Óscar era un huracán de pasión, me llevaba a rincones de Huelva que ni yo conocía. Como el muelle viejo donde los pescadores contaban leyendas de sirenas que enamoraban a los hombres. Hablábamos de todo, de cómo el franquismo aún dejaba ecos en nuestras familias. De la homofobia sutil que se disfrazaba de tradición en las fiestas patronales. Mi padre me mataría si supiera. Confesó una vez. Mientras fumábamos un cigarro en el Parque de las Golfas. Es viudo. Pero vive con la idea de que soy su heredero perfecto, macho. Fuerte. Con una mujer al lado. Yo asentí. Porque mi propia historia era un espejo roto, mi madre rezando por mi conversión. Mi hermana cuchicheando sobre curas milagrosos. Pero había algo en Óscar que me inquietaba. Llamadas que contestaba en voz baja. Salidas repentinas que justificaba con asuntos familiares. Una noche. En mi apartamento, un cuchitril con vistas al convento de las Agustinas. Mientras yacíamos enredados en las sábanas. Vi su teléfono vibrar. El nombre en la pantalla, Marta. No pregunté. En cambio, lo besé con más fuerza. Como si pudiera borrar el fantasma. Te quiero. Rubén. Dijo él después. Y yo creí que era verdad. Qué ingenuo. La Navidad se acercaba. Y Huelva se vestía de luces y belenes. Mi familia insistía en la cena de Nochebuena. Con el cordero asado y los villancicos que mi tío cantaba desafinado. Trae a alguien. Rubén. No seas ermitaño. Me pinchó mi madre. Sus ojos escrutándome como si pudiera leer mi alma. Óscar y yo planeamos escaparnos después, un fin de semana en Sevilla. Fingiendo ser turistas anónimos. Allí nadie nos conoce. Dijo. Y su entusiasmo era contagioso. Pero en la víspera.
Todo se torció. Recibí un mensaje suyo, lo siento. Amor. Familia. Te explico después. Y desapareció. Pasé la noche solo. Bebiendo tinto de verano en un bar de la Plaza del Punto. Escuchando a un cantaor improvisar saetas que dolían en el pecho. ¿Era yo solo un capricho? ¿Un escape de su vida real? Al día siguiente. En el Starbucks. Lo encontré riendo con una chica morena. De pelo largo y risa fácil. Ella le tocaba el brazo. Y él no se apartaba. Mi estómago se revolvió como el mar en tormenta. Salí corriendo. El café que pedí olvidado en el mostrador. Esa traición imaginaria me consumió. Llamé a mi mejor amigo. Paco. Que vivía en Lepe y sabía mi secreto desde la universidad. Es un cabrón. Rubén. Los tíos como él usan y tiran. Pero en el fondo. Sabía que no era tan simple. Óscar me había tocado el alma. No solo el cuerpo. Aquella noche. Caminé por la ría de Huelva. Donde el agua turbia refleja las luces de la fábrica de fosfatos. Un recordatorio de que esta ciudad es hermosa pero contaminada. Como mi corazón. Lloré por primera vez en años. Y juré no volver a Starbucks. Pero el destino andaluz es caprichoso como una bulería. 2 semanas después. En la feria de Colón, esa explosión de casetas. Sevillanas y rebujitos que transforma Huelva en un carnaval eterno. Lo vi. Bailaba con un grupo de amigos. Su camisa blanca abierta al pecho. Sudando al ritmo de las palmas. Yo estaba con mi familia. Fingiendo risas. Pero mis ojos lo buscaron como un imán. Nuestras miradas se cruzaron en medio del bullicio. Y el mundo se silenció. Él se acercó. Ignorando las protestas de sus compañeros. Rubén. Por Dios. Déjame explicarte. No lo dejé. Lo arrastré fuera de la caseta. Al aire fresco de la noche. Donde el olor a jazmín se mezclaba con el humo de las barbacoas. ¿Marta? ¿Quién coño es esa? Grité. Mi voz rompiéndose como una ola contra las rocas. Sus ojos se nublaron. Y por primera vez vi miedo en ellos. No es lo que piensas. Es mi hermana. Pero hay algo peor. Rubén. Algo que te romperá el corazón. Sus palabras colgaron en el aire como una saeta mal lanzada. Y yo sentí que el suelo de la feria se abría bajo mis pies. La música de fondo, un taranto que hablaba de desgarros y pasiones, parecía burlarse de mí. ¿Qué peor? ¿Óscar? ¿Qué puede ser peor que verte riendo con ella como si yo no existiera? Él tomó mi mano. Tirando de mí hacia las sombras de un callejón adornado con guirnaldas de luces. Donde el eco de las risas se perdía como un susurro. Siéntate. Dijo. Y nos acomodamos en un banco de piedra fría. El tipo de asiento que te recuerda que Huelva es eterna. Forjada en conquistas y olvidos. Me contó todo. O al menos eso creí entonces. Marta no era una amante, era su prometida. Sí. Prometida. El mundo se me cayó encima como un Belén derribado en vísperas. Óscar. Con su risa libre y sus besos que me hacían olvidar el peso de la tradición. Estaba a punto de casarse con una mujer para complacer a su familia.
Es un arreglo. Explicó. Su voz temblando como una hoja en el viento de poniente. Mi padre está enfermo. Cáncer de pulmón por años fumando puros en la taberna. Quiere verme casado antes de morir. Con nietos que lleven su apellido. Marta es la hija de su mejor amigo, nos conocemos desde niños. No la amo. Rubén. Es una amiga que me cubre las espaldas. Pero tú. Tú eres lo que me mantiene vivo. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y no me importó que alguien pudiera vernos desde una caseta cercana. ¿Y yo qué soy? ¿Óscar? ¿Tu aventura sucia? ¿El pecado que confiesas en la oscuridad? Él negó con la cabeza, atrayéndome hacia su pecho. Su corazón latía desbocado. Como el mío. Eres mi salvación. Desde el primer, caliente, que dijiste. Supe que eras el único que podía romper esta jaula. Habló de su infancia en Punta Umbría, veranos pescando atunes. Pero noches escondido en la playa. Fantaseando con chicos del pueblo que nunca se acercaban. En Huelva. Ser gay es como ser un hereje en la Inquisición. Mi primo se suicidó hace 5 años por lo mismo, la familia lo tapó con un accidente de barco. No quiero eso para mí. Sus palabras me desgarraron. Yo conocía ese terror, las miradas de mi tío en las comidas familiares. Sus chistes sobre maricones que ocultaban veneno. Pero el amor. Ese loco flamenco que baila en el borde del abismo. Me impulsó a quedarme. Entonces rompe el compromiso. Le supliqué. Mi voz un hilo frágil. Huye conmigo. Podemos irnos a Madrid. O a Barcelona. Donde nadie nos juzgue. Él sonrió. Amargo como un vino de la tierra. No es tan fácil. Mi vida. Mi padre depende de mí, la pescadería familiar es todo lo que le queda. ¿Y Marta? Ella también esconde algo. Es lesbiana. Rubén. Este matrimonio es su escudo también. La revelación me dejó atónito. En esa ciudad de contrastes, playas idílicas y chimeneas industriales que contaminan el horizonte. Los secretos se enredaban como las redes de los pescadores. Volvimos a la feria. Fingiendo normalidad, yo con mi familia. Él con la suya. Pero bajo la mesa de la cena. Nuestras rodillas se rozaban. Un código silencioso de resistencia. Aquella noche. En su coche, un viejo Seat Ibiza abollado por las dunas. Hicimos el amor con una urgencia desesperada. Como si cada caricia pudiera conjurar un futuro imposible. Te amo. Jadeó él contra mi piel. Y yo creí que el amor andaluz, apasionado y trágico, podría vencer al destino. Los meses siguientes fueron un baile en la cuerda floja. Nos veíamos en rincones olvidados, el faro de Punta Umbría al alba. Donde el sol naciente pintaba el mar de oro, o el cementerio de la soledad. Entre lápidas que susurraban historias de amores truncados. Óscar posponía la boda una y otra vez, papá está peor. Decía. Y yo me hundía en mi rutina. Contando los días como cuentas de un rosario invertido. Mi madre notaba mi cambio, estás pálido. Hijo. ¿Es droga? ¿O algo peor? Reía para disimular. Pero el secreto me carcomía. Paco. Mi confidente. Me advertía,
te estás quemando. Rubén. Este tío te va a arrastrar al infierno. Y entonces llegó el conflicto que lo cambió todo. Una tarde de marzo. Con la lluvia torrencial que inunda Huelva como un diluvio bíblico. Recibí una llamada de Marta. Tenemos que hablar. Dijo. Su voz firme como el acento de las marismas. Quedamos en un café cerca del muelle. Un lugar con vistas al río donde los barcos de carga rugen como bestias heridas. Ella era hermosa. Con ojos que guardaban tormentas. Y no perdió tiempo. Óscar te ama. Rubén. Lo sé todo. Pero estás destruyéndolo. Él pospone la boda por ti. Y su padre. Está muriendo. Si no se casa pronto. El viejo lo desheredará. Y la familia se irá a la ruina. ¿Vale la pena tu egoísmo? Sus palabras fueron un puñetazo. ¿Egoísmo? Yo. ¿Que había renunciado a mi propia vida por un amor robado? Le grité, él me eligió. A mí. No a tu farsa. Ella no se inmutó. Nuestro matrimonio no es una farsa para él, es supervivencia. Tú eres el lujo que no puede permitirse. Salí de allí temblando. La lluvia empapándome como lágrimas del cielo. Esa noche. Confronté a Óscar en el Starbucks vacío. Después de cerrar. Dime que la odias. Dime que romperás todo por nosotros. Él se derrumbó. Lágrimas surcando su rostro barbudo. No puedo. Rubén. Mi padre me suplicó hoy. Hijo. Dame esta alegría antes de irme. ¿Cómo le digo que no? La pelea fue brutal. Palabras como navajas, yo lo acusé de cobarde. El de idealista ciego. Tú no entiendes, Huelva. Aquí la familia es sagrada. El honor es sangre. Golpeé la mesa. El vaso de café se volcó, manchando el suelo como una herida abierta. Entonces elige, yo o tu jaula. Él no respondió. Solo me miró con ojos rotos. Salí a la noche. El corazón hecho trizas. Jurando que era el fin. Pero el amor no muere tan fácil en esta tierra de pasiones. Días después. En la Semana Santa, con sus pasos pesados y nazarenos encapuchados que evocan juicios antiguos. Lo vi en la procesión del Cristo de la Expiración. Llevaba una túnica morada. El rostro oculto por la capirote. Pero supe que era él por la forma en que caminaba. Encorvado bajo el peso invisible. Me uní a la multitud. Mi propia saeta de dolor. Después. En la iglesia de la Concepción. Donde el incienso ahoga los pecados. Me esperó en un confesionario vacío. Perdóname. Rubén. He sido un idiota. Susurró su confesión, había hablado con Marta. Le había dicho la verdad a su padre. El viejo. En su lecho de muerte. Había llorado no por la decepción, sino por el miedo a perder a su hijo. Me abrazó y dijo, sé feliz. Óscar. El mar nos enseña que hay tormentas que hay que navegar solos. El alivio me invadió como una procesión de esperanza. Nos besamos allí. En la penumbra sagrada. Un sacrilegio dulce que sabía a redención. Pero la paz duró poco. Mi familia descubrió todo.
Mi hermana Carmen. Husmeando en mi teléfono, por tu bien. ¿Hermanito? Vio los mensajes. La explosión fue nuclear, mi madre me echó de casa esa misma noche. Gritando salmos y maldiciones. Eres una vergüenza. La Virgen te ha abandonado. Mi padre. Callado como siempre. Solo me miró con ojos de traición. Dormí en casa de Paco. El alma hecha jirones. Óscar me encontró al día siguiente. En la playa de Isla Cristina. Donde las dunas susurran secretos al viento. Vámonos. Rubén. Juntos. Mi padre nos bendijo antes de morir anoche. El viejo había partido en paz. Y en su testamento. Un sobre para mí, cuida de mi hijo. Forastero. El amor verdadero es el que libera. Lloramos abrazados. El mar testigo de nuestra promesa. La muerte del padre de Óscar fue un terremoto en Huelva. Un seísmo que removió las raíces de nuestras vidas como las mareas altas del Atlántico barren la costa. El funeral en la iglesia de Nuestra Señora de la Esperanza fue un ritual andaluz puro, velas parpadeantes. Rosas blancas esparcidas como lágrimas petrificadas. Y el llanto gutural de las mujeres que se flagelan el alma con pañuelos negros. Yo estuve allí. Al fondo, invisible entre la multitud de pescadores curtidos y vecinas chismosas. Óscar me vio. Y en su mirada, roja por el insomnio y el duelo, vi la fractura, alivio mezclado con culpa. Como si hubiera matado al viejo con su verdad. Después. En el cementerio del Carmen. Bajo cipreses que gimen con el viento. Me tomó la mano en secreto. Lo último que dijo fue tu nombre. Rubén. Cuida de Rubén. No sé cómo lo supo todo. Pero lo bendijo. Sus palabras me erizaron la piel, en Huelva. Los muertos hablan a través de los vivos. Y los secretos salen a flote como cuerpos en la ría. Marta estaba allí también. Serena en su luto. Y me abrazó sin palabras. Somos libres ahora. Los dos. Murmuró. Ella planeaba mudarse a Sevilla. A un círculo de artistas donde su verdad no sería un escándalo. Nosotros. En cambio. Nos quedamos. Anclados a esta ciudad de hierro y sal. Decididos a reconstruir sobre las ruinas. Pero la libertad tiene dientes afilados. Mi familia no cedió. Mi madre. En una carta que llegó como un misil, escrita con tinta temblorosa y cruces al margen. Me desheredó, no pises esta casa hasta que te arrepientas. Hijo del demonio. Mi hermana. Dividida entre la lealtad y la compasión. Me llamó una noche, mamá llora todo el día. Rubén. Dice que has matado su fe. Colgué. Ahogado en rabia y pena. ¿Por qué el amor? ¿Qué debería unir? ¿Solo separa? Óscar me consolaba en las noches. Sus brazos un refugio contra la tormenta. Dals tiempo. Mi amor. Andalucía es terca. Pero el corazón late debajo de la tierra dura. Intentamos normalizarlo. Él tomó el mando de la pescadería familiar. Un negocio humilde en el muelle de Huelva donde el olor a sardinas ahumadas impregna el aire como un perfume ancestral. Yo renuncié a mi oficina asfixiante y empecé a ayudar, facturas. Pedidos. Incluso aprendiendo a limpiar lubinas con manos que temblaban al principio.
Los pescadores. Hombres de piel como cuero viejo y barbas salpicadas de escamas. Nos miraban de reojo. Al cabo de semanas. Uno de ellos. Manolo, un veterano con tatuajes de anclas en los brazos. Me dio una palmada en la espalda. El patrón Óscar siempre fue un romántico. Si te quiere, es porque vales oro. Chaval. Fue el primer perdón. Pequeño pero real. Como una grieta en la armadura de la homofobia local. Nuestros días se llenaron de ternura cotidiana, desayunos de churros en la churrería de la esquina. Con café solo y conversaciones sobre nada, tardes en el mercado de abastos. Regateando por tomates maduros que sabían a sol, noches en el balcón de su casa, una vieja finca en las afueras. Con patio de azulejos y limoneros que perfuman el aire. Allí. Bajo las estrellas que en Huelva brillan más cerca por la contaminación luminosa del puerto. Hacíamos planes. Un viaje a Granada. Proponía él. Para ver la Alhambra iluminada. Como en los cuentos de Alá. Yo soñaba con un futuro sin máscaras, una ceremonia discreta. Quizás en una playa al amanecer. Con el mar como padrino. Pero los fantasmas no descansan. Una mañana de junio. Con el calor ya pegajoso como miel derretida. Llegó el primer golpe real. Paco. Mi amigo de Lepe. Me llamó histérico, Rubén. Lo vi. A Óscar. Con un tío en un bar de la Costa de la Luz. Se besaban. Joder. El mundo se tiñó de rojo. ¿Reacción? Después de todo, corrí al bar en cuestión. Un tugurio gay semioculto en una urbanización de Mazagón. Donde la noche huele a pinos y promesas rotas. Y allí estaba, Óscar. En una esquina oscura. Riendo con un tipo de pelo corto y músculos de gimnasio. Sus manos entrelazadas sobre la mesa. El dolor fue un latigazo. Irrumpí como un toro en la plaza de toros. Gritando su nombre. Traidor. Después de tu padre. De mi familia. ¿Esto? El bar se congeló, cabezas se giraron. Murmullos como olas crecientes. Óscar palideció. Soltando al otro, un turista. Supe después. Rubén. Espera. Es un malentendido. Pero yo no esperé. Lo abofeteé. El sonido seco como una tralla en una romería. Y salí corriendo hacia la playa cercana. Donde las dunas me tragaron como arena movediza. Pasé la noche allí. Acurrucado contra el viento que ulula como un lamento flamenco. ¿Cómo podía ser? Él. Que me había prometido eternidad. Traicionándome en el primer oasis de libertad. Al amanecer. Exhausto y con la garganta ardiendo de sal. Volví a la ciudad. Su coche estaba frente a la pescadería. Y él esperaba. Ojeroso. Con una botella de aguardiente en la mano. Escúchame. Por Dios. Suplicó. Tirando de mí hacia el interior. Donde las redes colgaban como velos de viuda. Me contó la verdad. O su versión, el tipo era un viejo amigo de Sevilla. Metido en el mundillo gay activista. Habían coincidido en una reunión sobre derechos LGTB. Organizada por una asociación local que luchaba contra la discriminación en las cofradías. Me besó por impulso. Rubén. Estaba borracho.
Celebrando una victoria, la primera pareja gay que desfila abiertamente en la Semana Santa de Cádiz. Pero te juro por mi padre que no significó nada. No le creí. El celos era un veneno andaluz. Corrosivo como el azufre de las minas de Río Tinto. Mentiras. Siempre excusas. Primero tu boda. Ahora esto. Soy yo el tonto que se queda esperando. La discusión escaló, platos rotos. Redes rasgadas. Gritos que atrajeron a los vecinos. Si no confías en mí. Vete. Rugió él. Y yo lo hice. Empaqué una maleta en su casa y me fui a casa de Paco. Jurando que Huelva me había masticado y escupido. Las semanas fueron un purgatorio. Él me bombardeaba con mensajes, poemas improvisados en andaluz. Fotos de la playa donde nos conocimos. Promesas de terapia de pareja con un psicólogo de la asociación. Yo respondía con silencio. Ahogándome en el trabajo, ahora en una ONG local. Ayudando a inmigrantes marroquíes que cruzaban el estrecho con sueños rotos. Mi familia. Enterada del escándalo por los chismes del pueblo. Me mandó una carta de mi madre, aunque duela. Rezo por ti. Ven a casa cuando estés listo. Era un puente frágil. Pero el primero. El clímax llegó en agosto. Durante la romería del Rocío cercana. Cuando Huelva se vacía en peregrinaciones y el calor es un castigo divino. Óscar desapareció. 2 días sin rastro, teléfono apagado. Pescadería cerrada. El pánico me invadió como una riada del Odiel. Llamé a Marta. Que ahora vivía en Sevilla, está en crisis. Rubén. Se fue a la Sierra de Aracena. A la casa de su abuelo. Dice que te ama. Pero que sin confianza. Es una cárcel peor que la anterior. Conduje toda la noche. El asfalto hirviendo bajo las ruedas. El corazón latiendo al ritmo de un farruco desesperado. Lo encontré en una cabaña de piedra. Rodeado de encinas y el aroma a jamón serrano curándose al aire. Estaba demacrado. Barba de varios días. Ojos hundidos como pozos. Vine a pensar. Dijo. Ofreciéndome un vaso de vino tinto de la zona. Y me di cuenta de que te he perdido por mi culpa. No por un beso equivocado. Sino por no ser claro desde el principio. Confesó más, su miedo crónico a la intimidad. Heredado de un padre que nunca abrazó. De una madre que se fue joven dejando un vacío. Te traicioné a ti mismo. Rubén. Escondiendo mis demonios. Lloramos juntos bajo las estrellas de la sierra. Donde el cielo es un manto negro salpicado de diamantes. Decidamos juntos. Propuse. Terapia. Tiempo. Lo que sea. Pero no sin luchar. Él asintió. Y en ese abrazo. Bajo la luna llena que iluminaba los riscos como un foco divino. Renacimos. Volvimos a Huelva de la mano. Listos para el verdadero desafío. El regreso a Huelva fue como volver de un exilio interior, la ciudad nos recibió con su abrazo ambiguo. Mezcla de bienvenida y juicio. Las calles del centro. Con sus balcones floridos y el eco de guitarras en las tabernas. Parecían susurrar bienvenidos. Pero no se confíen. Óscar y yo nos instalamos en su casa familiar. Ahora solo nuestra.
con el limonero del patio como testigo de promesas renovadas. Empezamos la terapia en una clínica discreta cerca del hospital. Con una psicóloga que entendía los nudos andaluces, el amor aquí es pasión. Pero la confianza se teje despacio. Como una cesta de mimbre. Los días se volvieron rituales de sanación. Mañanas en la pescadería, donde Manolo y los otros nos trataban como a hijos pródigos. Tardes explorando los senderos del paraje natural de las marismas del Odiel. Con sus aves migratorias que nos recordaban que todo pasa. Que hay cielos más allá de las tormentas. Óscar aprendió a hablar de sus miedos a la paternidad, y si tenemos un hijo y lo lastimamos como nos lastimaron. De su culpa por el padre muerto. Yo confesé mis inseguridades, el terror a ser el maricón de eterno en los corrillos de la familia. El peso de una fe torcida que me hacía dudar de mi propia alma. La reconciliación con mi familia fue un vía crucis lento. Mi hermana Carmen fue la mensajera, visitas a escondidas en cafés neutrales. Con café con leche y bizcochos que sabían a infancia. Mamá ora por ti cada noche. Me dijo. Sus ojos húmedos. Dice que Dios ama a todos. Incluso a los que él hizo diferentes. Al fin. En una tarde de octubre, con el viento trayendo el aroma de las aceitunas recolectadas. Mi madre apareció en la puerta de la pescadería. Vestida de negro perpetuo. Pero con un chaleco de lana que yo le regalé de niño. Hijo, dijo. Su voz un hilo de humo de incienso. He rezado tanto que el rosario se me ha gastado. No entiendo tu camino. Pero es tuyo. Ven a casa el domingo. El almuerzo familiar fue tenso como una cuerda de guitarra a punto de romperse, mi padre callado. Sirviendo el salmorejo con manos temblorosas, mi tío evitando miradas. Mascullando sobre el recreativo. Pero Óscar estaba allí. Invitado como el amigo que ayuda en el negocio. Cuando mi madre le sirvió el plato. Le tocó la mano, eres bienvenido. Muchacho. Cualquiera que haga feliz a mi Rubén. Tiene mi bendición. Óscar. Con los ojos brillantes. Respondió, gracias. Doña Rosario. Lo haré siempre. Fue el momento en que el muro cayó. No con estruendo. Sino con un suspiro. La vida se asentó en una rutina romántica. Humana. Lejos de los dramas de telenovela. Celebramos nuestro primer aniversario en Punta Umbría. Donde todo empezó, una cena en la playa con langostinos a la plancha y vino de Condado de Huelva. El sol poniéndose como un lienzo de Turner. ¿Recuerdas el café caliente? Bromeó él. Y yo reí. Atrayéndolo para un beso salado. Hicimos el amor bajo las estrellas. Con el mar como sinfonía. Y por primera vez sentí que el amor no era una batalla. Sino un hogar. Pero Huelva no es un cuento de hadas, es una tierra de contrastes. Donde la alegría baila con la melancolía. Un año después. En la primavera florida. Llegó el último eco del pasado. Marta volvió de Sevilla. Radiante con su propia pareja, una pintora de ojos fieros y manos manchadas de óleo. Nos reunimos en un bar del muelle. Brindando por libertades ganadas. Somos supervivientes. Dijo ella. Y brindamos con caña fría. Pero en su mirada. Vi un atisbo de envidia, su vida en la capital era vibrante. Pero anónima, la nuestra. Arraigada en el barro fértil de Andalucía.
El clímax inesperado, ese que te deja sin aliento. PHNN y NGCM a partes iguales, llegó con una oferta cruel del destino. Óscar recibió una herencia inesperada, tierras en el pueblo de El Rompido. Un terreno que su abuelo había dejado en disputa familiar. Para reclamarlo, necesitaba el apoyo de primos lejanos. Homófobos empedernidos que vivían en Sevilla y olían a rancio privilegio. ¿Firma esto? Le exigieron en una reunión tensa. Y renuncia a esa aberración pública. No queremos escándalos en la familia. Óscar. Con el fuego andaluz en las venas. Les escupió la verdad: mi amor por Rubén es lo que me hace digno de esa tierra. Si no lo aceptan, quédensela para sus prejuicios. La decisión fue un parto doloroso. Perdió la herencia, un golpe económico que nos dejó contando euros. Pero ganó su alma. Yo. A su lado. Sentí orgullo y terror. ¿Valía la pena el sacrificio? Sí. Respondió él, besándome en la frente. Tú eres mi verdadera herencia. La noticia corrió por Huelva como reguero de pólvora, el maricón valiente, que desafió a la sangre. Algunos lo vilipendiaron en corrillos de taberna, otros, como Manolo, le ofrecieron préstamos silenciosos. Aquí, en el sur, el honor no es lo que heredas, sino lo que forjas. Hoy, 2 años después de aquel caliente, fatídico, vivimos en una paz ganada a pulso. La pescadería prospera. Con un cartel discreto que dice Óscar y Rubén, mar y amor. Mi familia nos visita, mi madre viene los domingos, trayendo torrijas y preguntas tímidas sobre planes de futuro. Hablamos de adopción. De una vida compartida sin jaulas. Huelva. Con sus playas que curan y sus tormentas que prueban. Nos ha moldeado. No es un final de película hollywoodense, no hay bodas en castillos ni riquezas fáciles. Sino uno humanamente andaluz, imperfecto. Apasionado. Con el sabor salado de las lágrimas y la dulzura de las victorias pequeñas. A veces. Al amanecer en Punta Umbría. Miro a Óscar durmiendo a mi lado. Su pecho subiendo y bajando como las olas. Y pienso, el amor no es ausencia de conflicto, sino la fuerza para bailarlo. Y en esta tierra de flamenco y fe, donde los secretos salen a la luz como el sol implacable, hemos aprendido a brillar juntos. ¿Caliente? Sí. Muy caliente. Y eterno.